Dadeer kmanek maluk ouvintes no telespetadores, fila hikas iha programa ida-ne'e, hamutuk ho ha'u Marcelina de Jesus. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras ida nia laran, ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek nian, iha rai-laran, rai-liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e. Ami espera katak ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé mak di'ak, no ne'ebé la akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores, iha dadeer kmanek ida-ne'e, marka ona prezensa iha GMN, maun Dino Hanjam, nu'udar sobrevivente 12 de novembru nian, hodi ko'alia kona-ba partisipasaun juventude ninian iha tempu ne'ebá. Dadeer kmanek, maun Dino. Dadeer kmanek, maun Dino, di'ak ka lae? Di'ak. Iya, ami espera katak ita-boot sempre di'ak. Iya, atu fahe tan informasaun kona-ba ita-boot sira-nia partisipasaun durante masakre Santa Cruz ninian. Hanesan ita hatene katak iha ne'ebá, ita hahú halo 28 anos ba loron masakre Santa Cruz ninian. Ita mós partisipa iha momentu ne'ebá. I bele esplika uitoan, ita partisipa ne'e hahú oinsá, karik ita envolve an iha organizasaun ruma, tanba iha momentu ne'ebá ita hatene katak iha mós organizasaun oioin ne'ebé maka halo manifestasaun mós iha 12 de novembru ninian. I depois sé mak mobiliza manifestasaun ne'e rasik iha tempu ne'ebá? Sin, iha momentu ne'ebá, iha ema balu organizadu i kolega balu la organizadu. Ami organizadu iha organizasaun Movimentu Estudante Timor-Leste, OJTL. Momentu ne'ebá, ninia, ami-nia kuadru superiór sira iha be. Ne'e mak hanesan maun Giri sira rasik, maun Liurai Tasi, maun Abe, no maun Nakfilak, sira seluk tan. Ami hanesan ativista, depois ami hanesan juventude lori kasoain, ne'ebé mak tenke ser preenxe iha movimentu, asaun, kualkér asaun husi be, orientasaun husi OJTL. Sin, momentu ne'ebá, ami hotu-hotu idade nurak. Antes mai iha 12 de novembru, nia iha prosesu ne'e naruk. Iha levantamentu estudantíl, mak ita haluha de'it tau istória katak iha 87, 88, 80, atu ba 89, iha asaun boot ida mak koñesidu ho naran Kapan Pulang. Kapan Pulang ne'e sai husi ami. Ne'e juventude sira iha Dili ne'e tanba momentu ne'ebá, iha buat ida dehan ita anak-anak nakal, ema dehan anak-anak nakal yang brengsek sira eskola hotu la simu. Prontu, ha'u ne'ebá, ho kolega Porfírio agora foin mai husi Inglaterra, ho sega hasoru nia Santa Cruz. Ami sei hasoru malu momentu ne'ebá, ami ba eskola la simu, prontu, ami organiza malu. Ami komesa ona baku ona bapa. Bapa nia oan sira ne'e. Kolega ida matebian ona, saudozu nia balu reziste ai-laran ho mate ne'ebá, hanesan Zito. Nia mós hanesan. Nia, ami baku buka bapa nia oan, nia baku buka tentara sira. Prontu. I tanba sira la simu ita-boot sira, ita-boot sira baku sira, bapa sira, baku sira-nia oan ka? Tanba motivu seluk ne'ebé mak? Motivu seluk. Ita motivu katak sira invade ita-nia rain, i rankor katak ha'u-nia aman rasik. Sira mak tiru, sira sunu, ya, siki, i prontu. Momentu ne'ebá ha'u, ami hotu raan manas. Katak, ami ninia hanoin katak ita duké, ita anti Indonézia, anti total. Prontu. Kualkér fa'an ba somu ami hasoru riba daudaun. Às vezes, ami sai hamutuk, hanesan, por ezemplu, ami iha uluk bis halai Becora, ne'e tula javanés barang Becora, Merkadu Lama, Comoro, ami mai hein tiha igreja Becora, ami sai tiha bis, sira laran nakonu. Ami tama sorin, odamatan rua ne'e taka metin hotu. Ami fia se penumpang, maibé sira koñese ami, sira hatene ona. Sira panik iha laran. Olha, agora imi-nia buan sai duni. To'o iha ne'e, iha kruzamentu ami dehan belok. Tanba bis ne'e bele iha tujuan rua, penumpang tun mai iha fila husi Anzete ne'e bele, Malos bele. Ami dehan turun, Paulus. Kondutór até. Kondutór matebian ona, maun António Fumian, Bidau. Nia fila espellu mai nia amnas tiha ona. Prontu, to'o iha Paulus ami dehan kiri. Kiri ami arruma. Porfírio sei arruma husi kotuk, ami arruma husi oin, baku dasa de'it, javanés mós. Baku to'o sira koñese ami, loro-loron sira hasoru ami, sira dook de'it sira halai. Sin, ne'e ami momentu ne'ebá bom naran. asaun ida boot ne'e levantamentu estudantil. Komesa ona antes bapa ne'e komesa ona bairru por bairru, bairru sira ne'e komesa ona, juventude sira mós hamriik ona, komesa ona antes bapa ne'e komesa iha ona, prontu. Ne'e sira mós la'o la di'ak, ami mós la'o la di'ak, ami mós persegidu, sai kalan, sai loron mós hafuhu rai mós sai. Prontu, nune'e to'o iha prosesu ne'e mai nafatin, to'o iha 89, ami, maun-alin sira organiza malu, momentu Papa mai, Papa São Paulo mai, ba iha primeiru manifestasaun ne'ebé mak iha ne'ebá, ha'u la partisipa, momentu ha'u persege, momentu ha'u baku sala, baku loos be ami ne'e ketua OSIS nia alin. Nia dehan kenal kamu. Prontu, sira bá buka iha Bairru dos Grilos, ha'u halai ba subar tiha la han, buka la han, prontu, ha'u halai tiha ba Oekusi. Iha manifestasaun ne'e ha'u la partisipa. Iya. Sin, husi ida-ne'e mak prosesu ne'e mai to'o iha 12 de novembru. Katak husi ita-boot sira halo asaun hasoru bapa sira-nia oan i depois kontinua to'o iha partisipa iha manifestasaun 12 de novembru nian. Depois dia 12 de novembru, ami organizadu ona. Balu barak komesa tama organizasaun, balu dehan la presiza organizasaun, rai ne'e konvida ita, ita halo daudaun. Ita halo de'it. Lalika organizadu. Ha'u iha espíritu ida katak nu'udar juventude, ha'u tenke ser halo buat ruma. Ita labele husik de'it maun sira iha ai-laran mak funu. Sira mós mihis beibeik, mihis. Ita tenke ser, nah, kolega barak barak forsa ai-laran. Nah, ida rua balu bá monu tiha, balu tuir tan. Asi hanoin. Sira aten brani. Hanesan ohin ha'u konta ida Azito ne'e. Nia baku, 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 tentara sira iha laran ita haree monu. Tuku ema monu iha senggol. Komandante Kodim sei berarti ini pasti Azito. Prontu ema komesa ona persege nia, buka tuir nia, nia halai tiha ba ai-laran. Bá mate kombate, iha blokade. Prontu, ne'e momentu ne'ebá, agora mai fali iha 91, ami depois prosesu ne'e mai husi Sebastião Rangel. Ya, inimigu sira bá asalta iha ne'ebá tanba kolega ida Aleon. Momentu nia prezu ne'e, nia prezu hela, maibé nia konsege halai sai, bá subar igreja Motael. Sira membrus OJT hotu. Prontu, apá sira buka iha ne'ebá, bá muda fali igreja be Motael, vidru rahun, prontu, joven sira komesa la simu. Ita-nia be nasaun ne'e komesa mosu, prontu, sira halai sai bá ataka. Emosaun sira mosu tanba, oke. Maun Dino, molok ita hakat ba ita-nia partisipasaun iha ne'e ne'e, ha'u-nia interesante, anu, ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña hela ita-nia dada lira ne'e. Ohin ita mensiona uitoan, ita la'ós fila fali atu kore fali kanek ne'ebé mak iha. Maibé objetivu ha'u atu hanoin ouvintes no telespetadores, jerasaun foun sira bele aprende husi istória ne'e. Ohin ita mensiona kona-ba ita-boot nia apá, ita-boot nia pai, iha katak ema sunu, iha forsa Indonézia sira estraga oho, to'o ikus oho. Maibé ita bele konta uitoan, ne'e tanba ita pai partisipa iha partidu balu, ou iha partidu, ita tenke partidu boot hira ne'ebé mak iha pai mós partisipa laran, hanesan iha forsa ai-laran ou apoiu klandestina, ka oinsá? Ita bele esplika uitoan. Ita hotu hatene katak istória ita hatene, invazaun 75, invazaun ne'ebé boot, jiganteska. Rai ki'ikoan ida, ho populasaun ki'ikoan, forsa uitoan, maibé momentu ne'ebá ne'e invazaun boot la halimar. Kualkér sira mai, sira mai ne'e sira oho de'it. Ha'u-nia aman uluk, própriu ha'u-nia aman uluk servisu umanitáriu. Nia enfermeiru, i ha'u nota uitoan, nia hadomi liu ninia profisaun hanesan ema médiku. Médiku, oke. Situasaun, kualkér situasaun sira nia sai bá halo servisu. I momentu ne'ebá, kalau la sala ha'u sei tinan hira, ha'u rona uluk ami halo ona filme kona-ba ida-ne'e, istória ne'ebá. Ha'u-nia aman sai iha dadeer-saan, hanesan baibain, ambulánsia sempre mai tula nia, lori bá servisu. Oras nia fila ha'u hatene, tuku 6. Ha'u sempre bá hamriik estrada, ambulánsia para nia sempre fó paun. Ya, momentu ne'ebá nia sai, ya, ha'u halai tuir, hanesan iha sinais, sinál oan ruma hanesan sente hanesan. La hanesan baibain. Ah, hanesan baibain, prontu. Sinál, oke. Sa ambulánsia lori nia sai bá, ha'u komesa sente ona katak buat ruma ladún. Sei ki'ikoan hela mak. Prontu. Tolo rai ha'u mai iha estrada, ambulánsia la mai, la fila. Nune'e, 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 nune'e to'o semana, to'o besik fulan ona, ami-nia inan matebian, nia hanesan fó korajen mai ami nafatin dehan di'ak hela, ami-nia aman iha Sei bá iha ne'e, bá iha ne'e, kuaze bosok ona ami kala. Bosok ami to'o ha'u boot, to'o ha'u SMP mós sei bosok. Ha'u dehan ha'u hatene ona. Agora mak ha'u foin book an. Prontu. Iha rona fali istória ikus, ema tiru sira iha Lahane. Sira bá mós, iha momentu ne'ebá ne'e, sira mak bá ho pakote be, saida? Ai-moruk, pakote boot ida. Kondutór naran Firmino Soares, ha'u mós hakarak apela fó informasaun ne'e ba telespetadór sira ke koñese karik, nia família to'o agora ami sei buka seidauk hetan, tanba hakoi rate ida de'it ruin ne'e, momentu asu dada be bá lalin hamutuk, ho seminarista na'in-rua. Kondutór Filomeno, Filomeno hamutuk ho pai, ho pai sira. Nia kondutór ambulánsia, seminarista na'in-rua mai sa'e tan, para nia atu halai ba iha laran. Tanba sira mós ta'uk kala. Sira sa'e iha laran, ambulánsia sa'e bá, prontu. Bapa sira tahan iha SPK nia oin ne'e, kesi sira-nia liman. Lori bá, prontu, husu sira mak bá ne'ebé. No ami bá haree moras, la iha moras. Kami tugas di área ini, kami sudah kuasai. Berarti sira hatene dehan bosok. Prontu, sira lori ha'u-nia aman sira bá iha SPK nia kotuk ne'e, iha varanda ida ne'e. Sira, depois iha menina, señora ida hotu naran menina Inês, sala señora Mena. Ema sei moris sasin ne'e. Prontu, atu tiru, sira haruka señora ne'e sees tiha. Sira atu tiru, ha'u-nia pai dehan, hein lai, ha'u reza lai. Katuas dehan, nia reza primeiru, nia temi fillu, depois ba ninia espoza. Nia temi uluk be fó salvasaun ba ha'u-nia ne'e, reza hotu tiha, nia dehan bele tiru. Prontu. Sira na'in hira ne'e rega dala ida de'it, hotu tiha sira, bapa sira dehan hasai kolxaun ar ne'e nahe tiha ba fakar tan gazolina, sunu. Depois tiru mate, depois sunu. Sunu tan. Depois dudu tun tiha ba iha rai-naruk ne'e. Ami iha ne'ebá la hatene ida, ami hanoin dehan katuas servisu. Ami rona informasaun ikus hanesan ne'e, prontu. I ida-ne'e komesa ona ha'u boot, feri komesa bosok nafatin, dehan to'o ona. Lalika bosok. Mamak ita bosok. I ami mós hatene ona. Husi ami buka ami-nia dalan. Prontu. Ami komesa be triste uitoan. Ami komesa boot, boot estrada. Deskulpa. Oke. Ha'u komesa, ami komesa moris susar ona situasaun ne'ebá. Ha'u-nia mãe tenke ser sai mãe, tenke ser sai pai. 70% sai pai, 30% sai mãe. Nia komesa la'o buka ami-nia moris, sustenta ami-nia moris. Ha'u sente hanesan difisil ona. Kuaze ami boot estrada. Badiu, asaltu tun, asaltu sa'e, baku bapa nia oan sira-ne'e, ha'u sei haree maun, ami-nia senior, hanesan Abílio Mosoko. Joven ida ne'ebé ke boot estrada, maibé to'o ikus sai joven motivadór. Abílio Mosoko, to'o ami, ha'u bá moris to'o iha hotel Mahkota hanesan anak-anak jalanan. Ami toba iha ne'ebá. Abílio Mosoko iha ne'ebá, ami haree nia hanesan líder ami-nian. Ami pokoknya buat tudo, depois ikus, ya, mãe komesa momentu ne'ebá, iha tempu governadór Mário Carrascalão komesa fó apoiu ba inan-kiak, oan-kiak faluk sira-ne'e, prontu. I sesta, to'o nia koñesidu mak, momentu ne'ebá koñesidu hanesan Mau Sesta, Mau Sesta, señór Mário Carrascalão. Atu ferik ba, nia sempre fó ajuda. Komesa fó apoiu, to'o osan eskola, buat sira-ne'e, ami mós komesa moris hanesan ne'e mós. Ha'u kontinua estrada nafatin. To'o ikus, komesa ona, prontu. Ha'u haree bapa ne'e ha'u la gosta ona. La'ós bapa, tentara de'it, maibé nia oan hotu, feen hotu ha'u la gosta. Tanba istória, istória ne'e moruk, kro'at, susar atu haluha. Maibé momentu ida ita hahú revolta ne'e, momentu ita hatene ona katak ita-boot nia pai ne'e, ne'e forsa Indonézia sira mak oho. Sin, ami hatene i ami na'in hira ne'ebá mós aman lakon hotu. Até kolega dehan ha'u, ó-nia sei di'ak. Nia dehan, ha'u-nia aman, ha'u-nia inan mate hotu. Kolega Mateus Pereira. Nia, ha'u sei konta nia istória, ha'u mós konta ona iha média. Nia mós hanesan hotu, mós nia lakon hotu, nia aman lakon hotu. Ami sei ransu hamutuk, nia lalika triste. Ita ransu hamutuk ne'e buat hotu lakon. Loos, ami ransu hamutuk, buat sira hanoin kona-ba lakon, ema lakon ita-nia moris ne'e ami haluha. To'o até ke iha tempu ida ami ransu hamutuk, ami halimar hela, tebe hela bola, ambulánsia ida liu, tanba ha'u sempre hein ambulánsia. Kuandu ambulánsia ne'e sempre ha'u-nia pai mai karik, pai mai lae, lae, lae. To'o ikus, Rame ona, ha'u haluha ona, kolega dehan ambulánsia liu ona, keta ó-nia pai karik, ha'u dehan, ha'u la hatene, haluha tiha ona. Prontu, buat sira-ne'e lakon. Iya, depois to'o iha ami komesa ona baku, komesa ona buat reasaun, asaun sira be ne'e ami komesa halo ona, envolve an iha organizasaun sira hanesan ita temi. I tama iha 91, ami mós komesa i hanesan reasaun maka'as kona-ba be Sebastião nia mate. Ami mós komesa ona halo koordenasaun ba malu. Depois de 28, 29, dia 30, ne'e ami la tuur. Ne'e ami la'o ona ba perkore bairru ba bairru ida. Uluk ami mós termasuk ba Diu tama sai bairru. Mós ninia objetivu ida de'it, ami halo koordenasaun servisu, halo ajitasaun, propaganda, prontu. Koordenasaun balu, hotu-hotu dehan meeting, meeting, meeting. To'o bairru Jugrilis, Matebian, kolega ne'e la selu. Uluk ha'u kalan, ha'u sei hasoru nia, nia sei dehan nia pa antes mate hasoru tiha ona doben. Nia hasoru nia lakon duni. Oke. Wah, depois ami fila mai ona, iha dia 10, dia 11, ami labele sai ona. Bapa liu ami nonook, ami nonook de'it. Bapa hasoru mós ami lakohi baku. Oke. Tanba ami ta'uk de'it ida be data ida be espesiál loos be dia 12 ne'e ne'e, sira keta buka ami, sira keta duni ami, para ami bele tun duni ba kraik. Fokus ba dia 12 ne'e. Depois dia 11 kalan, ami komesa la toba uma ona. Ha'u toba iha kolega nia kios laran. Ami la toba nia, ha'u ta'uk atu dukur. Mas loron ne'e kontente, kalan ha'u kontente loos, ha'u dehan apá ne'e, apá. Se la'o tuir planu, di'ak, mas se situasaun planu, berarti Dili ne'e ahi han tiha. Oke. Deskulpa, maun Giri keta rona karik. Oke. Ha'u dehan katak planu ne'e ha'u hanoin laran ida sees tiha, prontu dehan preparasaun para atu ba seguransa ba ita-nia. Prepara puñál ida. Manifestasaun pasífiku, maibé iha informasaun balu dehan ne'e, prontu dehan ba seguransa ita-nia, prontu ami lori. Puñál oan ida halo lori tiha, lori ne'e. 5.000 rupiah, uluk 5.000 rupiah buka la hetan. Kolega ida be kios laran ne'e fó 5.000. Ha'u toba nia kios, nia dehan ita toba, ha'u dehan la toba ida. Ha'u la dukur oinsá. Ha'u dehan aban loron, aban ita-nia loron, ita tenke ser. Ha'u ta'uk dukur-dukur liu tiha, prontu. Ha'u mós tuur sadeira hanesan ne'e, atu dukur, atu toba hanesan, dukur ha'u laba mai tiha. Nia sigarru lori boon, ha'u foti fuma atu mohu. Itu, prontu. Dadeer-saan ha'u fanu nia, nia hadeer mai, nia dehan ha'u konta nia mehi. Ha'u mehi aat. Sé mak konta nia mehi? Kolega naran Afonso Mobisi. Nia mós autór ba iha manifestasaun 89. Ita Sitolu. Ne'ebé ha'u dehan ó para mehi lai. Se ó mehi aat, ó di'ak ba ida. Favór, ó keta konta. Ha'u tun ba, ha'u tenke ser ba duni. Ha'u fila se ha'u-nia se vida naruk, ha'u fila fali mai, ó konta ha'u-nia mehi ne'e. Nia dehan, nia mós nonook de'it, prontu nia foti sigarru masu ida. Foti tan be 5.000 rupiah, nia fó mai ha'u dehan, ya, osan iha ne'e bertahan keta, orsida mak runguranga malu mak ami labele fila mai uma, entaun 5.000 rupiah ami bele tahan. Moris atu halai ba ne'ebé. Prontu. Dadeer-saan ami tun ba, sei hetan hasoru kolega Matebian, Ane, ha'u-nia amigu di'ak. Nia ema ne'ebé nonook de'it nian hanesan konta ona iha média balu. Loroloron ami tuur hamutuk, nia tuur nonook. Ko'alia kona-ba feto e festa nia nein atu intervein uitoan. Ko'alia kona-ba planu atu halo manifestasaun. Buat sira-ne'e entaun nia ko'alia semangat. Jarang haree nia hamnasa, mas iha última hora ami tun, ami tun ba ha'u hasoru nia iha, nia liu husi paiol, ha'u liu husi Narsa, nia hateke mai ha'u hanesan ne'e, nia kumu liman, ha'u mós kumu liman, ha'u serius, nia hamnasa, nia hamnasa, nia meeting. Prontu, ami tun hamutuk ba, hasoru tan Miki Matebian, nia mós lakon hotu, Bairru Sentrál, ibu desa nia oan. Igreja Bali, iha Mutaia, nia sei hamriik tau fali, penjor, sekarang nia sei firme ha'u, foti matan. Sira-ne'e, Matebian sira la hasoru mane. Prontu, sai hotu, kolega Filipe misa remata, kolega Filipe halo toa, fó sinál toa nia lian, prontu, ami di'ak hasai nia kamiza, loke ona spanduk, hakerek skul. Oke. Ami no momentu kalan ne'e, pinta kedan kamiza be Loriku Dili ne'e. Loriku Dili. Kolega naran Bambam, ba uma be, ami na'in-rua pinta, ha'u mós iha be. Hasai to'o be, pinta uza be tinta be, pinta besi ne'e. Pinta ka 10 resin das ne'e, ha'u dehan lori ba fahe ba ha'u tau kamiza biasa de'it. Prontu. Lia ami hotu komesa lees, ya, hasai kamiza. Kesi ba ulun, kesi ba ne'e, sira-ne'e, husik Loriku Dili mane, konta mai ona. Prontu, ne'e ami hatene dehan, la interese de'it iha pihak ketiga, ka sira ka leba barak tan lega ba siu ka sira. Momentu ne'ebá, se ita bele konta husi istória ne'ebé mak ita-boot partisipasaun ne'e. 12 de novembru ne'e, joven sira hotu-hotu hein, hein hela atu halo buat ruma iha momentu ne'ebá. Manifestasaun pasífika iha momentu ne'ebá. Tanba, ha'u sei konta lai, hanesan ha'u orgullu boot ba ha'u-nia maun Giri. Momentu ne'ebá nia joven ne'ebé nurak, hanesan mós ami, nia mós, ami tuur estrada, ha'u haree nia mós tuur estrada, nia mós tuur nonook nian, maibé ha'u la hatene katak nia joven ne'ebé nia kontribuisaun, nia fó nia fuan tomak ba rai, ita-nia rai Timor. Nia to'o ikus nia mak simu responsabilidade katak mobiliza masa ne'e la buat la fasil, nia simu. Simu knaar todan ne'e, hodi halo manifestasaun pasífika. Hodi protesta ba Indonézia, be invazór sira-nia nasahe ita-nia rain. Ne'e maun Giri simu duni, hodi mobiliza masa para bele, nasahe ha'u louva ho ninia aten-brani ida-ne'e. Tanba monu ba ha'u mós ema atu fó responsavel. Ne'e ha'u la brani hodi, i para ne'e ha'u barak ida hanesan ne'e. Ha'u-nia ema hotu-hotu mós akompaña tiha dada lia ne'e, ha'u-nia, karik maun Giri, nia mós akompaña tiha dada lia ida-ne'e, ha'u-nia, ida-ne'e la fasil maibé kontribuisaun boot ne'ebé nia halo, i ami mós bolu nia mai entrevista ne'e. Maibé ita fila fali ba manifestasaun ita-boot sira la'o, organizasaun ema lubuk maka partisipa, mai husi organizasaun oioin, grupu oioin ne'ebé maka objetivu ida de'it katak halo manifestasaun pasífika, atu hatudu ba forsa Indonézia no mundu katak buat ruma akontese iha Timor la di'ak. Maibé momentu ne'ebá kuandu iha tiru, ita-nia pozisaun momentu ne'ebá iha ne'ebé? Karik ita bele konta uitoan, momentu hira tama ba laran, depois iha tiru. Ne'e ami liu ona mai iha, komesa ona. Kanek la, kanek primeiru, raan primeiru iha dia 12 ne'e mak korek ona Arabi. Raan primeiru. Arabi, naran Arabi. Ami bolu, biasa bolu Arabi, tentara de sona ne'e ain ne'e, naklees, ne'e sira tiru. Ne'e sira tiru. Depois akontesimentu be Major Gerham sona ne'e liu tiha ona. Prontu, ami kos mai ona. To'o iha bundaran ne'e, balu sai, balu tama, ya sai barak, prontu. Ami to'o iha Santa Cruz, antes tiru ne'e ami sei foto tiha lai. Ema barak, risiko binaraga matebian mós iha ne'ebá. Prontu. Pas hino ida, mai husi be parte leten nian, mai frente ne'e. Oke, ponte mai frente. Risiko binaraga, bá de'it, nia bá hasoru. Nia bá hasoru ne'e, nia kala monu tiha ona bá ona, tarutu tiha ona bá, balu haree nia monu. Mas antes ne'e sei salva lai ita-nia alin feto sira, sei dudu tama, dudu tama, dehan bapa mai daudaun, mai daudaun. Prontu, mai, ne'e ami sei bá, sei hasai foto, kolega Delfim, Márcio sira-ne'e. Sira sei kaer Simplício Maduro Tuster. Sei hasai, ami sei ex, sei hasai, ex antigu ne'e. Ami sei hasai la. Prontu. Pas tarutu primeiru, segundu ne'e, feto komesa pániku, dehan buat ta'uk ne'e mai ne'e. Tanba ita kuandu brani ne'e, kuandu rona, deskulpa feto, kompañeira sira kuandu lian kuandu hakilar ne'ebé. Ai, mai, tiru karik, tiru karik, ne'e ha'u sida tun mós, ami finje dehan ne'e. Ne'e tiru sá, lalika ta'uk ida, lalika ta'uk, lalika hakfodak. Prontu, depois ami brani ne'e iha fatin. Prontu, ne'e ami komesa haree ona ida rua kolega balu brani bá de'it, bá hasoru de'it. Bá haree monu kedan fatin. Ha'u dehan, "Oi, ne'e tiru tebes ona mane ka." Amat mai hene ke sampulu hun. Hene ke sampulu hun ne'e ko'alia la, ita firo malu ne'e. Hotu-hotu halai sa'e malu, monu namtati arbiru tiha ona. Prontu, ha'u mós liu husi portaun boot ne'e, sira sa'e malu iha ne'ebá, ha'u mós bá. Sa'e ida ne'ebá, ain metin tiha ne'ebá. Prontu, ha'u mós dook ulun tun ona, dehan salva de'it ha'u-nia ulun. Isin sira ne'e bele kona tanba ha'u ta'uk mak ulun ne'e kilat musan kona malu liu. Prontu, ha'u sente ba ain mamar, ha'u rol. Rol ha'u monu. Monu husi ne'e, iha kolega ida nia ulun la hatene kala mate karik tanba ha'u haree raan iha nia oin sira nakonu. Nia dehan ha'u dada ha'u lai. Ha'u dada ha'u mak nia ko'alia lian ne'e sei kotu-kotu. Kotu-kotu. Mas ha'u buka nia liman la iha, nia ulun de'it ha'u dehan ne'e, ha'u mau de'it nian. Baru ne'e ha'u baku tan nia ulun dali de'it ne'e, ha'u forsa nafatin, ha'u mós halai. Halai tesik mai, ha'u mai subar uluk iha Maxtal, fó hela kámera. Oke, Maxtal. Ha'u mai subar iha nia kotuk, ha'u sente bele ladún seguru, ha'u dehan, "Bá, bá kotuk, bá kotuk." Sai ba. Entaun, interesante, momentu wainhira Maxtal halo hela vídeo ba bapa sira tiru ne'e, ita-boot konsege bá uitoan iha subar iha Maxtal nia kotuk? Sin, iha subar ka la to'o minutu ida, ne'e ha'u haree sendai. Ha'u haree mai agora be utama sira mai lolo nia agora, ha'u mós bá hotu mane. Os kolega sira mós tama dak mai Pai Nosso. Mai komesa raan, sulin, sulin be isin, husi isin, mas ain sira sulin. Ha'u fira hanesan ne'e, ita momentu ne'e hanoin malu, tanis la era. Ita hanoin hanesan be, i ta'uk ne'e komesa mai ona, tanba ita haree ba feto, alin feto sira hotu hakilar. Prontu, ami komesa mai kotuk, sei haree tan kolega ida seguransa sivíl, sei hetan nia oan moris hela. Kala kona iha liman karuk liu ne'e, só la kona fuan kona ne'e, kala mosu ne'e. Ha'u hateke ba nia tuur bilán ne'e kosar mak sai, sei la biban, nia ko'alia la forsa ona oinsá. Ita ha'u kona karik. Ha'u loke nia família sira ne'e, ha'u haree mina de'it, haree nia kona. Ha'u bele halai ka, nia labele de'it. Forsa tuur fatin. Ha'u mós liu ona. Ha'u sa'e Timor leten. Ha'u dak soik sa'e, soik sa'e, ha'u sente hanesan ema bolu iha kotuk. Sente. Ema bolu iha kotuk, ha'u hateke hanesan ne'e, ha'u haree ba feto, joven sira balu SMP. Sira hamriik iha ne'ebá hateke mai dehan, ohin ha'u, ita desididu dehan sai mai para mate. Ita fila mai mate, agora ita fila mai ita halai tiha fali. Sira kotuk ne'ebá iha hela, prontu, haksoit tun fali. Mós iha duni. Dino haksoit tun fila fali. Fila fali mai kotuk, sa'e no moru. Agora ema barak ha'u dehan ohin tanba de'it loron ida-ne'e, ita hotu-hotu nia hein katak unidade nasionál, ita hotu-hotu hamutuk para bele tau dala ida. Ita tun ba para mate. Depois to'o tiha ne'ebá ita halai fali mós, ha'u sente hanesan ha'u la nu, sente la di'ak, ha'u fila fali. Antes mós iha kolega balu hakilar hanesan ne'ebá mai. Para imi halai hotu imi soe feto sira-ne'e. Mós hakat fali ba. Tuur fali hamutuk ho sira. Tuur hamutuk sira, komesa ema tama mai ona, balu tama mai ho bandeira tolok, kamera tolok, ita-nia amu. Para ha'u, ita sente hanesan atu reaji mosu ona. Mas ha'u-nia puñál sikat nafatin, atu hela puñál ha'u ke'e, ha'u tuur iha kapela oin, ha'u ke'e rai, ha'u koi tan. Entaun kolega Mateus Liamboto, sei kotu. Nia dehan tuur iha ne'e de'it hanesan. Feto sira panik, ami dehan reza de'it. Reza para imi keta husu forsa. Prontu. Sira komesa tama mai ho bandeira naklees, tolok ami dehan imi hakilar tan agora mak. Agora imi sira-ne'e orsida mak imi haree. Mohu. Sira ko'alia bahasa. Tama fali Kopassus sira mai, hakat loos mai. Tama nia, tama fuk naruk ida. Liman komesa bá ona, puñál, oke, nia hakat loos ona. Hakat loos ona, agora Mateus, kolega Mateus nia ain tuur ne'e habis la'o maka'as. Nia hatene dehan loos ne'e agora, bá para kuak mós mohu. Dehan loos agora, ita sira-ne'e mohu. Nia habis metin. Prontu, puñál ha'u mós koi fila fali. Sira komesa sai ida ba baku. Kolega sira koñesidu hanesan ami lae. Sira be senior uitoan. Koñesidu be ema buka, ema sempre persege sira ne'e. Prontu, sai, ema sai ona nandu. Uli, Simplício haree ema baku nia kala monu tiha ona ba rai, ema tentara ida timoroan ida foti tan fatuk boot ida riba, hanesan ha'u firi tiha ona, ha'u firi nian, sira talan salos, mas Simplício to'o ne'ebé. Monu tiha ona, nia atu riba mak bá para karas ne'e. Ai, nia ita mat ben suli. Hodi ita, Bapa salva ita, fatuk ne'e para oho ha'u-nia maun-alin ne'e mós. Sira timoroan ita oho ita-nia maun-alin, mas Bapa mak salva. Ida-ne'e de'it. Prontu. Ami komesa sai haat-haat, lima-lima, bá baku iha kapela kotuk. Ida-ne'e mak ami han pangkala to'o beik jeng. Baku, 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 lakleur ita rona masi hinu iha kotuk ne'e tarutu. Ami kapela oin labele haree, ami dehan ne'e kala baku to'o mate. Sai fali haat, bá baku, bá baku, sai foto, mai oin, hanesan istória ba kona-ba maun-alin na'in-rua sá Tambua, NTT ha'u konta ona beibeik ona. Telespetadores públiku kan hatene karik, depois iha tan istória balu. Kalau istória kómiku mós iha, kolega ida mate ona, mate laran tiha ona mak. Nia kasa kala foin sosa ona ne'e. Agora nia tuur ba rate nia huti rate ne'e. Ita kala mate ona. Dehan ne'e, oh, nia mate ona, mate laran tiha ona, só se be. Amos rate ne'e. Tuur fo'er tiha ona. Oke, iha situasaun ne'ebé mak, ha'u-nia, ami jerasaun foun ema agora bele hatene, bele rona, maibé ida sente moruk, malas ne'e ita-boot sira sente. Maibé kuandu iha ema tiru momentu ita esplika ema tiru momentu ne'ebá. Maibé depois hafoin tiha ema tiru, ou depois ema halibur ita-boot sira hamutuk ke, depois baku. Depois de ida-ne'e, nia kontinuasaun ba ita-boot sira oinsá? Fahe malu, sira lori ba iha kadeia, ka oinsá, karik ita bele esplika. Sin. Sira fahe ami. Sira haketak sira ne'ebé mak responsavel, sira ne'ebé mak sira koñese katak ida-ne'e mak autór ne'e sira haketak tiha. Sira nunka se lembra, ami sira-ne'e sira tau keta ami iha lapangan tenis sira hamutuk. Iha ne'ebá ne'e mak foin, ami firma la foin hamnasa. Ami na'in hira iha ne'ebá ne'e. Hamnasa ba, husu tan bapa nia sigarru loron ba fuma. Hanesan estrese demais, bapa okupasaun tama mai inkéritu ida. Ne'e mak foin koñese malu fahe, prontu balu ba Polres ne'ebá, kastigu ne'ebá. Sira hanesan Márcio sira-ne'e mak lori ba tau ketak, sira-ne'e hanesan autór ne'ebé mak sira ema buka de'it. Oke. Prontu. Ida-ne'e ami komesa iha ona konversa malu ona, ami livre konversa ona, ami dehan ne'e maka ita-nia prinsípiu ne'e metin de'it tan sai. Ami komesa hanoin ona. Ha'u ba Rejiaun 1, ha'u dehan ha'u ba Rejiaun 2, ida-ne'e ba Rejiaun 3, ba Rejiaun 4, hanoin para atu ba reziste ai-laran de'it ona. Mas balu dehan, epá, ne'e vila, ita tenke ser halo buat ruma iha vila, mak ita bá. Sin, prontu. Ida-ne'e ami komesa ona fila fali ami-nia fatin, maibé depois de 12 de novembro ami la para. Kontinua nafatin. Ne'e mak hanesan loron 12 de novembro, horikalan mós ko'alia ba joven sira, ne'e loron kalan reflesaun ba ita, ba imi. Loron la'ós ami-nian, maibé ami mak sakrifika ami-nia an, ho maun-alin sira mate ona, sira brani, atu brani tebes, harii matan. Loron ne'e, atu oferese ba imi katak imi loron ne'e hanesan reflesaun ba joven sira. Valoriza sira-nia ukun-an ne'e, valoriza sira-nia an para bele atu prenxe ukun-an. Ukun-an. Oke. Di'ak, maun Nilo, istória ita-nia asuntu interesante tebes, ita hakarak kontinua be tanba kestaun tempu. Yes. Ami hakarak agradese ba maun Nilo nia disponibilidade, bele marka ona prezensa iha estúdiu GMN, hodi fahe informasaun kona-ba maun Nilo nia partisipasaun i no kontribuisaun ba rai ida-ne'e. I ami hakarak hato'o dala ida tan obrigadu barak. Obrigadu. I susesu ba maun Nilo. Sin, obrigadu. Igualmente. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak ho matéria estudu 12 de novembro, Dino Hanjam. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona, ita-boot sira rona ona kona-ba sasin maun Dino nian, bele inspira ita joven sira iha tempu ohin loron atu bele prenxe ukun-an ida-ne'e ho ita-nia kriatividade, ho ita-nia partisipasaun, atu nune'e bele hamorin Timor-Leste nia naran iha nasaun liur. Di'ak, ouvintes no telespetadores, tuirmai ita bá akompaña entrevista ne'ebé GMN halo ho sobrevivente masakre 12 de novembro, ne'ebé iha momentu ne'ebá ho idade ki'ik, maibé partisipa ona iha manifestasaun, no ikus mai nia hetan kastigu iha prizaun. Hai, ita hetan ami ema rame mak ami tama lae, ami-nia preparasaun antes. Ne'e maka envolvimentu ha'u-nian iha 12 de novembro ne'e, ha'u hatete dehan hotu tiha ida-ne'e maka tempu kuandu akontese ona, ema mós karan ha'u. Ne'ebé. Ne'e liu tiha loron ida mak foin ema kaer ka oinsá? Lae, ha'u, kuandu 12 de novembro ne'e, ha'u ema kaer ne'e, ne'e, kuandu ema tiru remata ona, ha'u labele halai sai ona. Ema tiru ona, ami labele halai sai. Iha balu mak halai sai liu. Iha balu ke antes naser ne'e. Maibé iha tempu ne'ebá ema kuandu tiru ona, balu kanek ona, balu mate ona. Ne'ebé, ha'u tempu ne'e tuur hela moru leten. Moru iha São Paulo nian ne'e tuur hela hotu ne'e. Agora, ami hanoin ne'e katak sira mai ne'e, ne'e. Tentara sira mai, primeiru Brimob sira mai. Brimob sira mai tanba sira-nia iis la tama, tanba maun sira ne'ebé mak boboot sira ne'e kan sira hamriik iha oin lai. Entaun prontu sira la hanesan sira fila. Sira fila tiha, la kleur tentara sira tama mai ona. Forsa Indonézia militár sira tama mai ona, mas ho isin molik de'it. Agora, ha'u la intensaun haree ba ida mai frente, ha'u hateke mak ida iha rate ida bapa nian ne'e. Hateke ba ne'ebá, hori sira halai ho kilat mai. Uluk rate bapa nian ne'e, moru ne'e barak hela. Ne'ebé ita hateke ba hetan an. Sira mai husi ne'ebá tarutu. Tarutu ami hanoin dehan tarutu ne'e ne'e hanesan fó sinál de'it para ema bele para ka lae, mas lae. La kleur, ha'u haree ne'e kolega sira hakilar ona. Ne'ebé tiru ne'e la'ós tiru dehan. Dala barak ema hanoin dehan katak be tiru ida be kona ema mate ne'e hanesan nan sira ne'e. Mai ne'e ne'e ha'u haree balu hakilar dehan toba, balu dehan nan sira, mas ha'u iha moru leten ha'u haksoit tama ona. Agora ha'u haksoit tama ne'e, iha tempu ne'e ami halai ruma-ranga de'it ona. Halai ruma-ranga ba, mas ha'u sente dehan katak halai liu mós hanesan de'it. Prontu, ha'u mós tempu ne'e toba hela de'it iha rate laran. Tiru ne'e tarutu hotu ona, para hotu ona, balu hakilar ona ka lae. Balu bolu dehan amá ha'u mate ona, balu dehan apá ha'u mate ona. Iha kolega balu mak dada an tama ona mai. Dada an tama mai, dada, ita haree katak iis atu kotu de'it ona. Dada an tama tanba kilat musan kona ona. Prontu, iha tempu ne'e, maun sira ne'ebé mak boot, hatete lalika halai ona. Mai de'it ona. Ya, iha tuku 1, iha 12 horas ema lori an ami. Ami sai husi rate laran. Sira lori ba, sira hasai hotu ami-nia kamiza ona, balu sira kesi tiha liman, hotu tiha hotu, ami bá ona. Sira mai tula ami, sira tula dehan lori ba be, nan sira ona. Balu hakilar mai dehan ne'e lori ba halo moos tiha de'it ona. Mas ami tempu ne'e, ó la hatene, ita la hanoin dehan, hanoin dehan katak mate ona ka lae, ne'ebé ó lalika dehan. Ha'u hatete ba ita-boot sira dehan, ha'u bele ki'ikoan hanesan ne'e, mas ha'u-nia matan-been nunka pernah sai iha tempu ne'ebá. Ha'u nunka pernah hanoin atu tanis tanba ha'u hatene dehan ha'u mate ona. Se ita mate ona, ita tanis atu halo saida tan. Ha'u sente forte, ha'u atu mate, atu moris, ha'u tempu ne'ebá, ha'u nunka tanis. Ha'u nunka. Mas ita-boot nia presaun momentu ne'ebá sente ta'uk ka lae foin kaer ona? Ha'u kuandu iha tempu, ema kuandu kaer, ha'u-nia be fuan nunka nakdedar, nunka ta'uk atu dehan be, hanoin ta'uk ne'e la iha ida. Hanoin ta'uk ne'e, ita ta'uk ne'e tanba ta'uk sira atu tebe husi ida-ne'ebé, atu na sira na. Mas ita ko'alia ta'uk, ta'uk. Mas atu hanoin katak dehan be atu lori ba mate ne'e ne'e, ha'u la hanoin tiha ona. Ha'u-nia hanoin katak dehan ha'u tenke mate ona. Ida-ne'e de'it. Ne'ebé, kuandu ita ta'uk, berarti mai ho matan-been ka lae. Ta'uk ho tanis dehan katak, oh, ya, mas lae, ha'u nunka pernah hasai ha'u-nia matan-been. Ne'ebé ha'u hatete ha'u la ta'uk ida tempu ne'ebá. Ami sai ho sai mai ne'e, ami haree raan ne'e ne'e, la iha ona. Sira lori be bombeirus ne'e fase ona. Sira fase tiha, sira fase tiha lai, mate, sira ne'ebé mak kanek, sira tula sai hotu ona, depois sira fase raan ne'e hotu ona, mak ami foin sai. Entaun tempu ne'e ami sai, ami sai mai, ami sai hino. Sai hino, husi polísia sira mak husu, husu ba militár sira. Dehan presiza ema na'in hira ida atu seguransa ka lae. Ne'ebé ami tuur hotu iha laran, ami tuur iha hino laran, la hamriik, ami tuur hotu, liman bá hotu kanu, sira halai husi ami-nia leten mak sa'e. Halai mai ne'e, ita ne'e ita konta karik dehan hanesan tiha animál ona. Ne'ebé balu ne'e lori kilat mak faik, balu lori naseran, tebe ita la hanoin iha karet laran ne'e. Ne'ebé antes ami to'o iha Polda ne'e ne'e, ami karet laran ne'e dolar. Mas ita sente katak dehan buat ne'e na'in iha hela, tempu ne'e kuandu baku ita sente dehan ita isin hanesan borraxa ne'e. Nah, ami sente dehan katak tebe duni, tuku duni. Dala barak agora hanesan ne'e, labarik sira kuandu ema tebe bosok, transporte tebe bosok, naseran bosok, monu ami lae. Tebe osan hanesan, ami sente dehan buat ne'e hanesan normál ne'e. Entaun iha tempu ne'ebá, sira lori ami to'o Polda, hatún husi kareta ne'e ne'e, ami, ema primeiru bá uluk ne'e, ami mak bá uluk. Hino rua bá uluk ne'e, ami mak bá uluk. Entaun seluk ne'e sei hein, seluk ne'e sei hein, ami bá langsung ami tama ba iha sela. Entaun kuandu ami tun iha kareta sira tebe de'it. Tun iha kareta sira tebe monu tun bá, sira ne'ebé mak hein iha portaun sira ne'e, hodi tama ona ba iha sela nia laran ne'e ne'e, sira hein ami. Hein ami ne'e tuku hadau malu de'it ona. Ne'e tuku hadau malu de'it. Ne'ebé sira tuku baku hanesan ne'e tama to'o laran, deskulpa alin mak ne'e, sira hasai ona ami-nia kalsa ona. Ami tempu ne'e ami kuandu bá sela ne'e ne'e, hatete sela loos kaleen ne'e iha lae. Ha'u la hatene sira keta muda fika ona karik, iha Polda Comoro. Mas iha leten ne'e sira tau de'it arame parpadu ne'e, hodi dada de'it. Iha ne'e ne'e moos sela. Sela boot rua iha ne'ebá. Iha oin ne'e sela ki'ik hira, depois iha laran ne'e sela boot rua. Sela boot rua ne'e, iha leten ne'e ema la tau be kaleen ida. Ne'e arame parpadu de'it. Sira lori ami tama ba iha ne'ebá, iha simente ne'e manas la halimar. Mas sira haruka ami hasai hotu ami-nia roupa, ami tuur iha simente leten ne'e de'it. Ami tuur iha simente leten ne'e, depois sira hodi haree ona, katak sé maka. Mais ou menus ema na'in hira mak ne'e? Ami iha ne'ebá, iha tempu ne'ebá iha 80, se la sala iha 80 resin. Tanba ami kuandu tama iha ne'ebá, ami hetan ona maun-alin sira ne'ebé maka akontesimentu be Sebastião mate ne'e ne'e, ne'e mak kaer ona. Mas, por ezemplu, maun-alin Cobra, iha ne'ebá, Jacob, maun ida João iha ne'e, iha Domingos, nia horibainhira iha Sega ne'e hotu. Depois ho tan Bobi agora, nia mós be polísia hotu. Bobi ho tan Bonifácio, mas Bobi Naru enda nia mós mate. Foin daudauk 99 nia mate. Depois Alex Cobra, José Leão, sira na'in hira ne'e ami bá ne'e sira na'in neen ida iha ne'ebá. Ne'e sira tama uluk tiha ona. Nah, sira tama uluk tiha ona iha ne'ebá. Ne'ebé iha 28 Outubru akontese Sebastião, ema kaer tiha sira iha ne'ebá. Ami bá ne'e sira iha ne'ebá tiha ona. Agora, ema ne'ebé mak ema foti uluk kuandu ami bá iha sela ema ne'e iha ne'ebá tiha ona ne'e maka maun Bonifácio ida agora mate tiha ona iha Kuluhun ne'e, nia maka iha ne'ebá uluk. Agora, ne'e maka tama ne'e iha sela, ne'e sira iha sela ki'ik, maibé ami bá iha sela boot rua ne'e. Tanba sira hatene dehan ki'ikoan hela, mas hatene halo buat ida ne'ebé mak bele bosok sira. Entaun sira hanoin dehan ha'u pimpinan boot ida. Ha'u fila fali husi sela ida boot ne'e mai, sira haruka lori ona ba sela ida ki'ik muda ona, ha'u bá tama ona ema sira ne'ebé boot ne'e, ne'e, ha'u tuur ha'u hanoin ona ha'u dehan, tuir loloos ha'u iha sela ida ne'ebá para ema atu hasai ona ha'u. Mas tanba sira ha'u mai fali sela ida ne'e. Mai sela ida ne'e hatudu katak sira-nia kakutak, Indonézia nia kakutak hanoin ona dehan labarik ne'e la'ós nasaun saida. Pasti nia hatene buat barak ona. Entaun ha'u hamutuk ona ho katuas sira-ne'e, ema sira ne'ebé, ha'u hatete iha tempu ne'ebá, Prezidente Gregory Kanek, nia kanek nia ospitál, nia liu loron hira ema lori nia bá hamutuk ho ami. Nia hamutuk ho ami ona iha Comoro. Ne'ebé, Tuir tan fali maka kaer ona hanesan, por ezemplu, ita-boot sira hatene Señór Jacinto, Señór Francisco Branco, deputadu Fretilin, depois Señór Jovencio, ou pernah sai embaixadór, ou sai be, hanesan adidu iha, hanesan SNEM. Depois Señór Firmino, Carlos Lemos, sira-ne'e ne'e mak kaer ona ikus. Kuandu 12 akontese tiha, mak kaer ona sira lori ona ba. Ne'e dehan pimpinan sira mak ne'e. Lori ona sira ba ne'e mak, iha tempu ne'ebá, liu ona fulan hira, ema hodi, ami hanoin ne'e kan, sira ba sira hasai ona ami. Afinál sira la bá hasai ami ida. Sira lori tiha mai BP7 Comoro, halo tiha upacara hotu, sira lori hanesan ne'e prontu. Sira ne'ebé mak hanesan, por ezemplu, Señór Gregorio Saldanha, ho kolega sira seluk ne'e. Sira kala hanoin ami ne'e sira ema husik ona, mas laiha. Sira lori fali ami sai fahe fali ba distritu sira-ne'e. Hodi bá tuir fali militár Indonézia sira. Ema dehan BTT ka pasukan sira-ne'e ka lae. Sira lori ami bá iha ne'ebá, sira istilah tiha dehan buat ida binaan. Atu fase ami-nia kakutak kan lalika hanoin atu kontra tan ona. Mas iha tempu ne'ebá sira lori ami bá, ha'u ho kolega na'in-tolu monu iha Same, restu ne'e mak iha Lospalos, Viqueque, hanesan ne'e, ami na'in-tolu mak iha Same. Agora, ha'u-nia hanoin dehan nune'e se fase kakutak, otomatis ha'u kan husu atu eskola, mas ha'u-nia mehi ne'e hakarak eskola fali. Entaun ha'u iha turis-kain ha'u husu ba sira. Ha'u dehan ha'u bele eskola fali ka lae. Tanba kolega sira loroloron hanesan SMP oan sira lakon ha'u haree. Ha'u sei natoon oan ha'u haree, ha'u dehan, para ha'u bele eskola fali karik. Entaun, ha'u husu ba bapa ne'e, ha'u dehan, ha'u bele eskola ka lae. Entaun sira dehan lae, ami husu lai ba Kodim. Husu ba Dandim, Dandim hatete dehan nune'e, ó hatete ba nia dehan nune'e, nia ne'e la'ós atu mai para atu livre lae. La'ós atu bá eskola nian. Se hakarak eskola hela iha Dili. Tanba sira ne'e kontra ita. Se kuandu kontra nasaun ida-ne'e, berarti nia ne'e la'ós ema nasaun ida-ne'e. Hatete nia dehan lalika eskola ida. Ne'ebé, ha'u tempu ha'u-nia hanoin katak dehan nune'e ha'u la'ós mai para atu, ema atu fase ha'u-nia kakutak lae. Ha'u hatete katak ha'u mai ne'e kastigu ona. Sira hatete dehan, ó mai ne'e atu kastigu, ó la'ós mai atu be nasaun ida fali lae. Tanba atu nune'e para alihkan tiha perhatian be mundu internasionál ne'e, atu hatete katak ema ne'e laiha tiha ona, mas sira lori ami dook tiha. Mas ha'u fiar katak Palang Merah Internasionál nunka soe. Amu Bispu rasik, nia nunka soe ami. Tanba nia buka dalan ida atu tenta ba Palang Merah para tuir nafatin ami. Sira buka tuir ami to'o hetan. Ha'u tempu ne'e sira hetan iha Same, kolega sira hotu. Ne'ebé ha'u só hatete dehan nune'e Timor ne'e, balu moris, balu be nasaun ne'e, ita hatete dehan nune'e moris ne'e tanba igreja mak fó ninia kontribuisaun maka'as. Ha'u bele hatete, dala barak ha'u kuandu ha'u-nia laran ne'e moras kuandu wainhira, ema hatete dehan nune'e hakarak polítika hasai ba tinan. Ha'u ida-ne'e, ha'u hatete dehan nune'e, se karik deputadu ruma ka, ou líder boot ruma ko'alia liafuan ida-ne'e, nia uluk nunka kontribui ba rai ida-ne'e. Ne'e ha'u hatete nia nunka kontribui. Tanba nia la sente saida mak igreja halo ba ami. Fatin ida ne'ebé mak seguru ba ami. Mas kuandu sai boot ona, ko'alia liafuan ida hatete dehan, kuandu hakarak polítika, hasai tiha ba tinan. Mas ha'u hatete dehan nune'e ba tinan ne'e, hodi falun polítika ida ita-nian ne'e, hodi sai ba mundu internasionál. Ne'ebé, kuandu liafuan ida-ne'e mak ko'alia ne'e ne'e, ha'u hatete dehan nia ko'alia ha'u-nia oin, lalika dehan nia boot. Ne'e hanesan halo fali ha'u-nia be moris ne'e ne'e, mai fila fali para atu hanoin katak dehan nune'e ó la merese atu moris iha Timor ne'e. Tanba nia la sente. Ha'u ki'ikoan iha tempu ne'ebá, ha'u kuandu iha sira husik fali ami iha 93. 93, sira husik. Tinan rua, eh? Ya, sira husik fali ami. Sira husik fali. Tanba saida mak sira husik? Sira husik tanba tempu ne'e, sira hatete dehan tempu to'o ona, sira kala haree dehan ami-nia be modelu be atu sai ne'e iha ona, maibé tuir loloos ne'e antes tiha iha, sira ba kotuk. Maibé tanba ita-boot sira barak mak koñese enfermeiru Matias. Tempu ne'e sira iha Viqueque, ema haruka sira hasa'e bandeira, señór enfermeiru Matias hakarak hasa'e fali bandeira ida mutin Mabalete mean ba kraik. Ne'e maka sira dada fali tempu ba ami. Sira dada tempu ba ami, iha ne'ebá, ami fila fali iha sira dehan nune'e, berarti sira-nia kakutak seidauk moos. Maibé kuandu ami iha sela, sira sempre koko ami. Koko ami para atu hatene be, sira atu fase ami-nia kakutak dehan nune'e ema ne'e bele ona ka lae. Bele nasaun ida ona ka lae. Ida-ne'e mak sira lori sira-nia be, ema sira hanesan psikiatra sira-ne'e mai ne'ebá, atu koko dehan katak, hanoin dehan halo demonstrasaun ne'e katak bulak ka, ou labarik sira ne'ebé mak miring mak halo. Mas lae. Ternyata sira mai koko ami, ami ema ne'ebé mak matenek atu halo duni kontra sira. Liafuan ne'ebé mak ami ko'alia ba sira, sira sente sira-nia an dehan katak ida-ne'e la'ós nasaun tanba, sira-nia hakfodak ne'e ema labarik SMP, ou SMA, ou bele brani ko'alia polítika ida ne'ebé maka atu kontra be, no sira-ne'e. Tanba buat sira-ne'e ha'u hatete dehan ona ami-nia kakutak ne'e ne'e fase ho liafuan sira ne'ebé mak mai husi leten. Sira ai-laran mak mai fase. Ne'ebé fase ou haree rasik ho matan saida mak akontese, ida-ne'e mak rai hamutuk forte para atu kontra. Ne'ebé ida-ne'e la hatudu katak ami ne'e ema bele atu konvense ami para atu tama buat hotu-hotu. Ne'ebé iha 93 ami fila fali mai, ha'u kuandu fila 93, ha'u mesak hatete dehan ami-nia inan ho aman nunka pernah soe ami. Ha'u hatete dehan feto Timor ne'e ne'e, dala barak ema hanoin dehan katak nia lemah, mas lae. Feto Timor brani. Ha'u hatete dehan ona kuandu wainhira ita sela, la'ós ema na'in sira mak bá. Ha'u-nia inan ne'e brani buka ha'u, la'o dook. Ha'u-nia inan ne'e mesak-mesak. Buka, bá iha sela, tuir ha'u nune'e hela de'it, kuandu wainhira ema lori fali ha'u bá iha na'in sira, bá iha Same, nia tuir hela de'it. Mas ha'u hatete dehan ona ha'u-nia inan ne'e, kuandu wainhira la'o iha viziñu, ha'u-nia inan hakru'uk, ha'u-nia inan nunka foti oin. Tanba ita hatene dehan katak kuandu kontra ona, aban-bainrua ó-nia oan nia futuru sai saida. Di'ak, ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa Dader Kmanek, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dader Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun, tuir padraun INL prepara ona. Oinsá ita hakerek ospitál? Ospitál ho H ka la iha H? Oke, tuir ita-boot nia hatene liafuan ospitál iha lian Tetun ita hakerek uza H iha ka la iha H? Di'ak, iha ami-nia aprendizajen iha eskola ne'e, tuir ami-nia hatene katak iha liafuan portugés, liafuan hospital hahú ho letra H, maibé iha liafuan Tetun nia inísiu hahú ho letra O, hanesan ospitál. Ospitál iha lian Tetun ita uza H ou la uza H? Di'ak, tuir ha'u-nia hatene, liafuan ospitál ne'e iha Tetun ita uza letra H, maibé wainhira ita lee, ita la hatete sai H, ita la lee sai H, katak H konsidera liafuan monok, ita hakerek de'it, maibé nia hanesan mate, ita lee la saida. Maibé ita nafatin uza hakerek H, hanesan ita kuandu hakerek, entaun uza ospitál, maibé kuandu ita lee hanesan H ne'e lakon tiha, sai hanesan letra monok de'it. Oke, tuir ita-boot nia hatene liafuan ospitál iha lian Tetun ita uza H iha ka la iha H? Di'ak, tuir buat ne'ebé maka ha'u aprende durante eskola iha universidade, iha Tetun iha buat rua, luzizmu ho kahorik. Luzizmu katak buat liafuan ne'ebé mak ita empresta husi língua portugés, no kahorik katak língua orijinál ita-nian. Entaun, iha ne'ebá ospitál, temi katak tuir portugés nian iha H, maibé kuandu ita hatama iha kahorik la presiza hakerek H, tanba ita pronúnsia ne'e H la sempre la sai. Entaun ita hakerek de'it maka ospitál, ho O de'it. Tuir ita-boot nia hatene liafuan ospitál, ita hakerek iha lian Tetun ita uza H ka la uza H? Sin, tuir ha'u-nia hatene iha dalen Tetun nian, ka siénsia Tetun nian, ita hakerek ne'e tuir ortografia ne'e ita la uza H, hakerek diretamente ospitál. H la eziste, tanba liafuan, sin, klaru katak liafuan ospitál ne'e liafuan estranjeiru nian. Maibé tuir ita-nia sistema hakerek iha dalen Tetun nian katak H ne'e ita la presiza hakerek tanba nia kuandu ita halo pronunsiasaun ne'e la eziste iha ne'ebá. Ka hanesan temi langsung ospitál, la'ós hospitál. Iha dalen Tetun, quer dizer, ita uza iha sistema gramatikál, iha ne'ebá, uza sistema tolu. Sistema la sala, sistema uniforme, sistema fonémiku. Quer dizer, ita ko'alia kona-ba sistema fonémiku, entaun, son ne'ebé maka iha, quer dizer, fonema ne'ebé ita hakerek, son ne'e tenke ser iha. Entaun, iha dalen Tetun, iha portugés, kuandu hospital, H, fonema H iha, maibé nia son ne'e la iha. Entaun, iha dalen Tetun, nia ne'e konsidera letra monok. Entaun, iha dalen Tetun, la rekoñese letra monok. Quer dizer, fonema ne'ebé mak iha, ita tenke temi tuir fonema ne'e rasik. Entaun, iha Tetun, H ne'e tenke hasai tiha. Entaun, H ne'e tama monok. Entaun, tau de'it ospitál. kuandu H ne'e iha, ita tenke lee mós nia son H ne'e tenke ser iha. Ne'e mak dehan sistema fonémiku. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan ospitál la iha H. Maski empresta husi dalen portugés, maibé tenke hakerek tuir matadalan ortográfiku Tetun. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak, tuir padraun INL prepara ona. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek nian, la sente katak ami maluk ho ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban, ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.